Un o gystadlaethau sefydliad y merched ydy hon yn yr adran gwaith llaw. Matt Fidlan ydy'r dasg. Megan fan hyn, Megan Williams, ydy'r beirniad o. Mae Megan wedi cystadlu, wedi ennill i fod yn ben campwraig. Dwi wedi colli count faint o weithiau. Ond chwilio am be oeddech chi mewn cystadleuaeth fel hon? Wel, mae'r cystadleuaeth yma ar gyfer pobl ar meddwl ddim o'r chwim a da ni heddiw, lle. A wedyn, maen nhw licio cael beth yn ei dwylo, i deimlo, a lliw, a wyrach yn hwn, mae yna lyniau teulu fel hyn, a maen nhw wyrach yn cysylltu fo fel eu teulu nhw eu hunan. A wrth gwrs ydi o ddim, ond mae o'n dod o beth yn ôl iddyn nhw'n dydi. A dyma'r Matt sydd wedi dod i'r brig gyda chi. A bod yna deulu yn fama, a llyniau, a mae o'n atgoffa nhw o bod adra efo'u teulu allan, a dydyn nhw ddim adra ar hyn o bryd, lle. A wedyn, yr ail y fama, mae hwn mewn cotwm, a mae hwn wedi weu sy'n yn deimlad gwahanol, a maen nhw'n teimlo hwnna'n wahanol yn ei dwylo yn dyn a chi. A wedyn yn y trydydd y fama, yn lliwgar ac yn ddiwiog, a pethau calad, a pethau medra nhw agor eu hunan yn fanna. Rhaid i ni sŵn ar y bethau, mae o gyd yn deffro gwahanol synhwyra am hwnni. Mae'n amrywiaeth da iawn yma, a diolch i Sefydliad Merched am wneud cystadleuaeth a chefnogi mor dda. Alla unrhyw un ennill o ran dewis, dyna newis i ynde. Wel, ia, ond... A mae'n siŵr bod rhywun wedi cael oriau o blesar yn cynllunio. Do. Achos da chi'n un sy'n mwynhau, ydych? Da chi'n gwybod beth yw'r mwynhad yma rwy'n gael. Yn union, da chi'n dewis eich defnydd, da chi'n dewis eich siap, da chi'n dewis eich lliwiau. Mae'n amrywio gymaint y llyfr chi. A da chi wedi gweld Megan fod gwaith llaw wedi dod yn fwy poblogaidd, dwi'n iawn ers y Covid o'ch? Dwi'n gwybod, dwi'n ffendio, mod i wedi symud yn y blynyddoedd dwytha yma o un ardal i'r llall. O Drefor lawr i Sir Gar. Ia, na chi. Lle ydych chi'n Sir Gar? Yn ymwyl Caerfyrddin. Yn ymwyl Caerfyrddin. A wedyn, ofyn nhw wedi mi mynd i cychwyn dosbarth cwiltio. O na. Ond wyddoch chi be, mae gen i ddosbarth cwiltio sadwn ola am bob mis o 8:30 yn y bore tan 3:30. A mae o'n llawn bob wythnos, bob mis felly. A phobl o bob oed hyd? O, tueddu fod yn hun. Dyma na dwys gyda ni'n gweithio, mae pawb arall, ac yn cael plesar, oriau o blesar, yn cynllunio ac yn meddwl beth am di wneud. Cadw'r meddwl yn effro. bendant. A mae'n rhoi rhywbeth i chi'n neud, fel da chi'n deud rwan ta. Pe welis i chi gyna, oeddech chi'n deud o fi, nia bach. Dwi wedi gweld gymaint o gonc, sef dwi'n teimlo fatha gonc, meddwl chi de. Achos corach, gonc neu goblin di'r cystadleuaeth yma. Merched o Wawr di hon, de. Waw, wi. O, tydi o'n lliwgar yn tydi. Alla rhywun, dim rhaid o fod yn blant, nac di. Wyddwch chi allan o fod yn rhywun yn gallan. Sut yn y byd oeddech chi'n dewis? Nes i deimlo dwi wedi gafal yn bob un ohonyn nhw. Ac o'n i mewn, wel, mae yna tas personol ydi o. Dwi wedi mynd am y cynta, achos mae yna deimlad gwahanol yno fo yn y top, yn trwyddo fe gyd nes na chi'n dod i'r dail yn y gwylod. A wedyn mae gennych chi yr gonc arall wedyn yn ista'r gadar. Oes. A bag bach yn llawn o bethau. A wedyn mae gennych chi'n arall wedyn trydydd i hwnna, yr ail yn ancw te, a'r cyntaf oedd yn fanna. Ni'r atre cangen Llanafan wedi mynd â hi yn fanna. Na chi, ia. A dwi'n gwybod, Megan, fod yna un peth arall hefyd wedi'ch plesio chi a di tynnu'n sylw finna hefyd, y ddresar ma. Mae'n cystadleuaeth arall yn de? Yn un, cystadleuaeth arall o'n i ferniadu oedd gwaith paper mache. Mae'r dresal bach na, mae mor gywrain. A bob un darn ohoni wedi wneud efo papur a glybaniaeth wrth gwrs a pethau eraill hefyd. Mae o'n wych. Mi fydd honna ddresal, swn i ddeud, gallu chario ymlaen i deulu a theulu. Mae'n fendigedig ydy. Ma hi. A ni a Wyn Davies sy'n gyfrifol am y gwaith yna. Llongyfarchiadau mawr iddi hi. Ia, wir. A llongyfarchiadau mawr i chi a'r gonc sy'n gyd i ddau. Chi'n neud i sit down oedd yr gonc yna wan. Dwi'n ma'n iawn. Mae'n lyflu gweld chi eto, Megan. Diolch yn fawr iawn, ia. Diolch.